Press conference khainai sra ba tini no, ba tamo tamo sana nang ba. O jaga o chini admission o jaga o mane bono borok, mane bono borok chini borok salmano chini borok thang ya. Bang ya chini ya masa dara no bono jaga jaga thakya. Jaman pore hingke borok on pore sani tangni, umo tangni, bani borok tangni nai. Chini yang tong chini borok bono tangni nai. Ulai sa tong lai borok dok dok chini borok tangni nai. Olo chwng saimi ya, chwng saimi thang ka thangwi borok jini borok thakya. Ran mane jini borok thakya. Bisingo habinai khe sabo abo, habiya khe sabo abo. Nang bono twi poila rogo kok da salaikha. Principal rokno jano kha. Mane bulai toklai o wnglaikha. Bulai toklai o wnglaikha no bujak kha. Khorok bwswkno bukha. Mung tamo tamo? Bo ki kwtal college admission wngna phaima da borok je bujaknai rok hai? Bunai rok khe sabo abo, bo bunai khe satro songothon da? Nini mung khe? Abo gothona buphuru simi wngmani abo?